Anak SMA 46 lagi tidur nih. Tuh. Sembarangan aja tidurnya si Monty. Ada Monty. Woi, baju siapa itu, woi? Woi. Cuma dia yang mendelik. Cuma dia tidur juga. Si Mujair ngorok. Lucu amat. Kucing gini ngoroknya ya. Sama ya ternyata. Ngok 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 ngok. Jair. Ngipi apa sih Jair nih? Ini kucing apa anak macan sih? Lucunya imut amat.